Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lero takubweretseraninso Bon Kalindo. The DC. Uthenga wanga wa lero ndi maloto amene ndalota usiku kuchokera kwa Mulungu. Ndipo iwe amene umasapota chipani cha DPP, ukhale pafupi kuti umvere uthenga umenewu. Komanso iwe wa UDF, sunthira kuno kuti uthengawu uwutenge ukawupereke. Nanga iwe wa PP supporter, iwe uwutengenso uthenga umene uwupereke kwa mtsogoleri wanuyo. Iweyo wa AFORD, wa UTM, tengani mauthenga amenewa kuti mukapereke kwa atsogoleri anu. Awa ena anatanganidwa dzulo kunyamula mitanda, kuonesa ngati ndi opemphera, kuonesa ngati amagwirizana, koma anthu asakugwirizana. Uthenga wa lero ukupita ku opposition parties, makamaka ma leaders, chifukwa ndili ndi uthenga ochokera kwa Mulungu, ndipo muuchite ignore nokha at your own peril. Ndipo Mulungu wandituma kunena kuti akuti ngati simugwirizana inu a opposition, ndikupanga chinthu chimodzi pamene tikupita ku general election ka tripartite election ya pa September apopo, akuti muyiwale, chifukwa m'maloto mundaonamo zinthu zoopsa. Anthu ena akupanga chothekera kuti zisankho zimene zikubwerazi zizakhale kuti sizisankho, zizangokhala ngati ceremonial, koma chachikulu chachitika kale. Ndipo zikuoneka ngati inuyo a opposition mwachita kulozedwa, mwalozedwa. Zikuchitika ngati nthawi ija mmene amamanga anthu nsanja ya Babulo, aliyense amalankhula Chichewa chake, chilankhulo chake, osamvana. Ndi zimene akupanga a opposition kuno ku Malawi. Koma Mulungu akunena kuti iyeyo ndi wokwiya koopsa ndi ulamuliro uwu wa Lazarus Chakwera, ndipo akufunisisa limodzi ndi Amalawi zinthu zitasintha. Koma zinthu sizingasinthe ngati inu a opposition simukhala ndi language imodzi. Apapa ndi pamene zikuonesera kunena kuti anthu inuyo, I think aliyense akufuna ali president. Izi zokuti aliyense akhale president zi ndi zimene ziti ziononge dziko la Malawi. Pamene dziko la Malawi lafika, anthu awa sanayenerenso kulamulira, koma zikuoneka kuti zinthu zambiri mukuzichita ignore. Mwachisanzo, mukudziwa kuti khoti lakuno ku Malawi lidapanga 50 plus 1 kuti munthu aziwinira zisankho, koma nokhanokha mwakhala mu parliament 5 years, ndu achene aphungu anu akhala ku Nyumba ya Malamulo 5 6 years, koma palibe apangapoyo in terms of a deliberate legislation yofuna kukhala ndi ndondomeko, malamulo apaderadera a migwirizano. Kodi ngati malamulo mwalephera kuwapanga ku parliament, mungakapange malamulo oyendesera migwirizano yopitira ku zisankho popanda legislation, popanda lamulo, popanda ndondomeko? Izi ndakhala ndikunena nthawi ndi nthawi kunena kuti inu aphungu a Nyumba ya Malamulo, tabweresani malamulo owonesa kunena kuti pakhale at least a legal backing, lamulo lonena kuti anthu akamapita ku zisankho azikhala ndi ndondomeko ya migwirizano yoonesa kuti pali lamulo. Koma izizi mukazipitiriza izi, asaulosi Chilima alipo ambiri ati adzabwere kusogoloko. Aliyense amene ati akalowe mu mgwirizano ndi nzache azioneka ngati winayo wamkuluyo ndiye mwini wake wachisankho, winayo ndiye ayi, enawo azakhala agalu. Izizi ndi mtima wa inuyo a ma members of parliament ndi zipani. Mwakhala ofasa kwambiri, mwapasa ground awa anzathu a MCP kuti azizitenga zisankho izi ngati zawo. Nkhani ina imene ikupangisa kuti zisankho izi zisakhale zisankho ndi nkhani yakuti inu a opposition You are not proactive, you are not serious. Ikakhala nkhani imene iyonesesa kuti Smartmatic isadzagwire ntchito, kuteko chiti chizakupheni inuyo ndi nkhani ya makani, nkhani yosagwirizana. Mukulekerera Annabel, wamkulu wa MEC, kuti aziyendesa chisankhocho ngati ndi cha mnyumba mwace. Chisankho ichichi si cha mnyumba mwace mwa Annabel, kapena chisankho ichi si cha MCP. Inu mukanayima nji ndikuonesesa kuti mukane Smartmatic. Ngati Smartmatic simuyikana, ndiye kuti mudziwe kuti chanu palibe pa 16 Seputembala pano, chifukwa anthu amene wapanga mafilimu opsa, apanga zinthu zachabe zimene inuyo simudzakhulupirira pa siku limenelo. Ndikuti ndazionatu kumalotoko kuti zinthu sizili bwino, ndipo amene akunyamula mbendera si amene akuti azayinyamule mbenderayo. Vuto lanu mwafasa kwambiri. Nkhani ina ndionena kuti inuyo a opposition, nthawi inoyo inali yokuti mukamang'ale ku khoti, mukamang'ale ku khoti, muonesese kunena kuti nkhani imene iyi ya anthu amene analembesa imuiziwe musanapite ku zisankho. Ndipo wina akamanena kuti ati akukaniza kuti mukachite audit chifukwa cha nkhani ya security, imeneyo ndiye kuberako. Kuteroko ndiye kuti mudziwe munthu mukamamuuza kuti tikufuna tiyang'ane nyumba mwako, zikuoneka ngati wabisamo zinthu, iyeyo ndikumakaniza, ndiye kuti wabadi zinthuzo. Choncho izizi izi zolekerera a MEC kuti asakuloleni inuyo kuti mukachite check mu system, kuti mukachitemo audit, imeneyi ni nkhani iti ikupwetekeni inu a opposition. Nkhani ina inali yonena kuti ma stakeholders ngati mabungwe ndi maiko ndika kumene inuyo a opposition mukanapita ndikukadandaula, not individually. Nonse a opposition yakuno ku Malawi mukanapita mukadandaule ku maiko ngati ku America, European Union ndi mabungwe ena amene amathandiza dziko lino la Malawi, ndi maiko amene amathandiza dziko lino la Malawi. Ngati simupita kumeneko ndikukadandaula, musazati nyase pamawa ndikumalira ndikumapita ku makhoti, because time is now. Ngati if you are failing to prepare, you are preparing to fail. Izizi ndiye muziziwe a opposition. Ndikunenatu inuyo a UTM, a DPP, a UDF, a AFORD ndi zipani zonse zimene zikuoneka kuti ndinu a opposition, mukanakhala ndi mgwirizano wapaderadera, mulembe kalata ku maiko kuphatikizapo America, muwauze kunena kuti kunoko ku Malawi kuno zisankho zikuoneka kuti zifuna ziberedwe, tikukanizidwa kuti tikaone mu system. Ndipo nthawi yokuti muchite boycott ndi inoyo. Mukazachita boycott zisankho zitachitika, muziwe kuti chanu palibe. Ndipo even olo makhoti azakudabwani, azakufunsani mafunso kunena kuti kodi nthawi yonseyi mudali kuti? Nthawi yokuti muchite boycott zisankho ndi inoyo. You need to stand strong and stand together with the people of Malawi who are suffering now. Do not relent on this one. Inuyo mulimbikire, mwauze kunena kuti muliuze boma la Chakwera, munene kuti inuyo a opposition simukupanga nawo zisankho. Koma vuto kuli anthu ena konko ku oppositioniko amene akumakhala usiku akulankhula ndi Chakwera, akumakhala usiku akulankhula ndi MCP, ndikumalandira ndikumachitidwa promised ma billions, kuti iwo azalandira ma billions akapanga chotheka kuti migwirizano ya opposition isakhalepo. Ndi amene ati apwetekese Amalawi. Chimene ndaona ine kuno ku Malawi, andale amangoyang'ana ndalama. Ndalama ndi zimene ziti zidzaphese dziko lino. Anthu sayang'ana chitukuko cha dziko, sayang'ana the suffering ya Amalawi, chifukwa mmene Amalawi akuzunzikira lero, izizi izi zimakape izizizi sizinayenerenso kuti zikatenge udindo ayi. Anthu amene anayenera kuti akhale ndithu kunja kwa boma pa 16 pano. Koma zichitochito zanu za inu a opposition ndi zimene ziti zipangise kuti anthu amene wawa akatengenso. kuboma koma anthu asakuwafuna. So kairo tili ndi mabungweso akonkuno ku Malawi ngati apaki ndi makape okhaokha, komanso tili ndi mabungwe omenyera maufulu akuluakulu amene titikunena panopa anapasidwapasidwa ndalama, amene sakufuna kumachitapo comment nkhani za ma processes in a democratic dispensation of governance. Akupanga zawo zawo. Lero li akubakira boma chifukwa chokuti mabungwe amenewa alandira kale ndalama. Ndiye kuli ma activists enanso alandira kale ndalama, akudya ndalama, akumanga nyumba zawo, akuyendera magalimoto odula atalandira ndalama kuchokera kuboma kuti aziyabakira. Ndiye kuliso makape ena amenenso ndi olozedwa kwambiri, apolisi amene wawaso ndi makape kopsa. Apolisi amene ndi anthu omvetsa chisoni, koma zimene akupanga ndi ma activities yawo, akupanga zinthu zokondera boma. Ndiye kuli makape enanso osauka kwambiri, ovutika, amene amakhoza kumapasidwa nyama nthuli imodzi ndikumayika madzi ozaza mpoto ndikumathiramo tomato, nthuli imodzi ya nyama ndikumadyera ame, ndi amenenso aliso pasogolo, ena kumayikira kumbuyo manyaka. Dziko ili si la munthu, dziko ili ndi la Amalawi, and Amalawi ali ndi ufulu kuti achite exercise their democratic right, their constitutional right, kuti akavotere munthu amene akumufuna. Ma processes amene akuchitikawa omanyamula anthu kumapita nawo ku State House, kumatuma mabungwe osiyanasiyana kumanamiza anthu m'mizimu kuti akufuna apase ngongole, apase mafoni, aziyapasa makobiri pamwezi, kumawuza kuti tikupasani chakudya, these are the signs yonena kuti zisankho izizi zimwenaso zaberedwa kale, mukungotaya nthawi yanu. Now if you are not protesting kumayiko akunja, ma donor community, kunena kuti inuyo wa opposition simupanga nawo zimenezi, pokhapokhapo muonesese kuti Smartmatic ili out, komanso kuphatikiza pamene popo ma independent auditors abwera azachita verify zimene zili mu system, basi zonsezo muyiwale. If you are not doing that, muyiwale, muchite declare kunena kuti zisankho izizi awina ndi iwowo, iniyo simupanga nawo. Otherwise don't waste your time and money and kuazuza ma supporters anu, ayi. Language imene ikuchokera ku opposition ndiyomvetsa chisoni kwambiri. Anthu iniyo mukuoneka kuti simuli ready kuti mupite nawo ku zisankho chifukwa mwafasa kwambiri, mwagona. Tikunena panopa ndi kuti akusambirani mankhwala, anzanuwo akupitirani kuthezo, akupitirani kwakuvinirani zawo zawo zimene akuziwa zachikhalidwe. Kodi tu ufiti uliko, abale? Musamanamizidwe chifukwa cha maphunziro. Ufiti uliko, satanic iliko, ndi asataniko akuyenderani nonse a opposition. Ufiti akutambira-tambirani, akupangirani mankhwala. Kodi tu anthu amapanga mankhwala kunja kuno, ena tikunena pana anakhwimira ma constituency yawo, sazachoka kumene koko, anapherapera anthu kuti azakhale kumene koko ali amuyaya. Ena tikunena pano asala pang'ono kupanga masadaka kuti adyese ana maziwo, akapangire mankhwala, azisamba azisamba kuti pakana azawine. Izi zimachitika. So ngati zimachitika zimenezo, ena amaphatu ng'ombetu, kuyipha ng'ombe ijayo basi, mphusi zache zija amakhala ali mavoti. So inuyo mwatopepetulidwa, opposition akupepetulani, mwalozedwa. Pali inupo simukudziwa kuti chikupanga inu ndi chani, chifukwa mukanakhala kuti mukudziwa chimene mukupanga, mukanabwera pamodzi, mugwirizane, muchite protest, mukane zisankho zimene zizi. Koma mukumusiyira Annabel Mtalimanja azipanga ngati zisankho zindi za amache, za atatu ache, za abale ache, yeti chisankho si cha munthu, chisankho ndi cha Amalawi, si cha MCP. Zisankho izizi ndi za Amalawi. Munayenera muganize mofasa kwambiri a opposition. Kafasidwe kanu mwafasa modabwisa kwambiri, mwafasa modabwisa kopsa, ndipo izi muzalira. Maloto amene ndaalota inewa, ah, I don't know, umachita kumakhumbakhumba kunena kuti nthawi zina anthu ena amamwalira msanga. Mwina Chilima uja akanakhalapo, zangati zisizikanakhalapo. Mzimu wako iwe Chilima uziusa mumtendere. Ngati ena anakuiwala, ena ife sitinakuiwale, tikukukumbukirabe iweyo Chilima. Saulos, continue resting in peace. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Pamene mukudikira ma arrest osiyanasiyana, akabambe muli bwanji? Nanga Enoch Chihana muli bwanji, eh? Nanga Timothy Ntambo muli bwanji? Pamene Yeremiya Chihana wamangidwa, inunso mukonzeke, ka warrant kanu kakukhala ngati kali mu tray, posachedwa pamutengedwa. Inu a Timothy Ntambo munachita abuse ati ka ofesi kanu muli minister. Komanso iwe Enoch Chihana, konzeka. Komanso iwe Kabambe, ka warrant kako kakubwera, ndipo wina mukapusa kuja kumasankho a 16 September simukaonako. Mwana woopsa kwambiri from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.